Tá aerlínte ar nós Aer Lingus agus Ryanair ag tairiscint dearbhán do chustaiméirí a cuireadh a gcuid eitiltí ar ceal in áit aisíocaíochtaí. Agus liom anois chun é seo a phlé tá an saineolaí ar chúrsaí taistil Eoghan Corry. Do chéad fáilte ar maidin, a Eoghain. Móra dhaoibh ar maidin. Sheol Ryanair ríomhphost chuig daoine ar dtús ag rá go mbeadh siad i dteideal aisíocaíocht má cuireadh a gcuid eitiltí ar ceal ach tá siad ag cur ríomhphost anois le coicís nó mar sin agus athrú tagtha ar an scéal sin agus iad ag tairiscint dearbhán. Cén fáth, meas tú, Eoghan? Bhuel, tá sé níos casta ná mar a bheadh dá mbeadh líne amháin ins an ríomhphost sin ag Ryanair. Dá mbeadh an airgead in aisce i gceist, á lorg agat, ní féidir, níl ort aon rud a dhéanamh ach fanacht. Níl aon rud a dhéanamh ach feitheamh. Ach nuair a fuair an-chuid de mílte daoine an ríomhphost an tseachtain seo caite, nó tá siad ag fágáil anois freisin, agus níl an líne sin ann agus tá daoine imníoch muna mbeadh an dearbhán, an voucher, á lorg acu. Ní bheidh siad in ann airgead in aisce a fháil ar chor ar bith agus is tá níl aon athrú tagtha ar sin agus ba Ryanair ceann de na haerlíntí is fearr mar an-chuid de na haerlíntí ní raibh siad ní raibh aon rud in áit ach dearbhán agus tá Ryanair a rá is féidir leat an airgead a fháil ar ais agus ach caithfidh tú fanacht agus tá an-chuid daoine ag fanacht. Ach na dearbháin atá Ryanair ag tabhairt uathub, ní mhaireann siad ach bliain, ab ea? Níl fhios ag aon duine cén uair a bheas na haerlínte ag feidhmiú arís mar is gnách, ach nach bhfuil an seans ann go mbeidh cuid de na dearbháin sin imithe as dáta? Á, tá, sin fadhb mór eile. Tá dearbhán ag Aer Lingus agus beidh sé i dáta ar feadh 5 bliain. An-chuid de na dearbháin atá ag na haerlíntí as Meiriceá nó as an Meánoirthear, mar shampla United, mar shampla Emirates, Etihad, Qatar, tá siad i ndáta 2 bliain. Ryanair bliain amháin, níl, níl, ní buntáiste é ar chor ar bith ag daoine ag lorg laethanta saoire i gcomhair an samhraidh, samhradh seo chugainn, agus níl na heitiltí isteach ins an suíomh idirlín i gcomhair an samhradh seo chugainn. Beidh rudaí i bhfad níos fearr, beidh an imní i bhfad níos fearr ag dá mbeadh an sceideal sin isteach ar an idirlíon nó foilsithe agus sin míbhuntáiste eile atá ag polasaí Ryanair. An-chuid daoine, tá siad ag lorg airgead in aisce, beidh, caithfidh siad fanacht i gcomhair sin, ach an-chuid, tá siad ag lorg a laethanta saoire. Níl siad in ann taisteal an samhradh seo chugainn, tá sé soiléir anois go bhfuil an mhórchuid den samhradh caillte againn, ach b'fhéidir samhradh 2021, ach ní féidir leo an na heitiltí ceart a fháil i gcomhair an samhradh seo chugainn. Ach de réir an dlí, a Eoin, an bhfuil daoine i dteideal a gcuid airgid a fháil ar ais nó aisíocaíocht a fháil agus diúltú don dearbhán sin? Tá, ach níl, tá, tá na, na, an. Tá an tubaiste, tá an tubaiste tar éis an dlí a chur bun os cionn. Ní féidir le aon aerlíne íoc amach gach, gach euro atá tógtha acu i gcomhair na heitiltí, na suíocháin in áirithe atá ag daoine. Ní féidir le aon aerlínte sa domhan, sin an fáth go bhfuil na haerlíntí móra mar Lufthansa, mar Air France KLM, mar IAG ag dul go dtí rialtasaí ar fud na hEorpa agus i Meiriceá freisin agus ag lorg airgead mar níl siad in ann leanadh ar aghaidh gan an airgead a thabhairt ar ais go daoine ach. Tá an dlí chéanna in áit. Níl aon athrú tagtha air sin. Chuaigh tíreanna ar fud na hEorpa, tíreanna móra mar shampla an Ghearmáin, mar shampla an Fhrainc, an Iodáil agus na tíortha íseal, tá an rialtas tar éis teacht isteach agus a rá, Níl ar na haerlíntí nó na gníomhairí taistil nó na stiúrthóirí turasóireachta airgead a thabhairt ar ais ar feadh tamaill, b'fhéidir bliain nó bliain go leith nó ach tá rialtas na hÉireann agus tá tá siad ag staidéar an cás seo ar feadh 3 seachtain. Roimh an Cháisc bhí siad réidh chun ráiteas a chur amach. Níl aon ráiteas ann. Níl aon stiúracht ann i gcomhair an tionscal eitleoireachtach agus an tionscal taistil agus gan an stiúrthóireacht sin tá dearbhán a thógáil, dearbhán mar shampla bhí ceann ag Top Flight inné, níl aon áit sa dlí ag na dearbháin sin, níl siad fógraithe, níl siad aitheanta sa dlí agus. Gan an stiúracht as an Roinn, an Roinn Tionscail, an Roinn, an Roinn Eitleoireachtach agus an Rialtas, gan an stiúrthacht sin ní féidir aon duine aon rud a dhéanamh leis na dearbháin mar tá dearbháin éagsúla ag gach aerlíne agus ag gach stiúrthóir turasóireachtach. Agus má shocraíonn daoine diúltú don dearbhán agus b'fhéidir an aisíocaíocht sin a lorg, tá roinnt aerlínte ag rá nach bhfaighidh siad a gcuid airgid go dtí go mbeidh an ghéarchéim thart. Mar sin, bheadh siad ag fanacht tamall fada lena gcuid airgid a fháil ar ais. Ach, a Eoin, céard a mholfadh tusa do dhaoine a dhéanamh? Glacadh le dearbhán nó fanacht leis an aisíocaíocht? Dá mbeadh aon seans agat taisteal, glacadh leis an dearbhán nó tóg dáta nua i gcomhair an eitilt. Agus seo é an fáth. Gach mí tá Ryanair, mar shampla, tá idir 5 nó 6,000 daoine ag lorg airgead in aisce. Gach duine, tá, caithfidh duine teacht isteach ar, i ngach cás agus féachaint air. Tá auditing ann. Tá, caithfidh duine éigin dul isteach agus féachaint air sin. Dá mbeadh aon rud, dá mbeadh athrú nó dearbhán i gceist, níl cúis ag éinne teacht isteach. Tá an ríomhaire in ann é a dhéanamh agus níl. Níl, tá, as an 500 nó an 6, an 5,000 nó an 6,000 a bhí cásanna gach mí, tá 10 milliún cásanna ag Ryanair an mí seo caite. Beagáinín níos mó mí Bealtaine nuair a tagann sé isteach agus níos mó mí Meitheamh. Beidh, tá scuaine an-fhada ag daoine ag lorg an airgead agus má bhfuil aon seans dáta nua a phioc nó dearbhán a thógáil, tá sé i bhfad níos fearr mar tá scuaine, mar tá na scuaine an-fhada agus tá, beidh daoine ag fanacht i gcomhair na míosa, b'fhéidir bliain, b'fhéidir 2 bhliain mar níl na haerlíntí tógtha i gcomhair cás mar sin, i gcomhair tubaiste mar sin. Agus mar a dúirt tú ag an tús ansin, tá na haerlínte, tá siad ag seoladh nasc ar ríomhphost ag daoine le cliceáil air má tá siad ag iarraidh an dearbhán ach do dhaoine atá ag iarraidh aisíocaíocht níl le déanamh acu ach fanacht. Ach shílfeá go bhfuil deacrachtaí ag daoine faoi láthair fáil thríd go dtí an líne cabhrach atá ag Ryanair, deir muid. Bhuel, sin an fáth céanna. 10 milliún daoine ag lorg agus tá tá cruachás eile ag Ryanair. In 3 tá 3 áiteanna, 3 árasanna a bhfuil na seirbhísí poiblí ag obair. Níl siad in ann obair mar tá an social distancing in áit agus níl siad, tá an an obair mór, na, gach duine ag lorg freagra agus níl an méid daoine in ann na freagra a thógáil, níl siad, níl an méid obair a dhéanamh ag na daoine céanna. Sin an, an, sin an fáth go bhfuil sé dochreidte. Nár chuir Ryanair an líne sin ó líne amháin ins an ríomhphost, dá mbeadh airgead in aisce á lorg agat, fanacht, níl ort déanamh aon rud ach fanacht. Agus sin an fáth go bhfuil sé dochreidte nach bhfuil an sceideal i gcomhair samhradh 2021 isteach ins an system, isteach ins an idirlíon ag Ryanair. Beidh rudaí i bhfad níos fearr i gcomhair gach éinne dá mbeadh, níl, tá, tá deacrachtaí eile ag Aer Lingus mar an system atá ag Aer Lingus ní féidir leo an, an sceideal i gcomhair 2021, samhradh 2021 a chur in áit. Aer Lingus tá an-chuid deacrachtaí ó thaobh an system, an, na ríomhairí atá, na sean-ríomhairí, an sean-system i gcomhair na ríomhairí atá ag Aer Lingus ach tá Ryanair in ann é a dhéanamh, tá sé dochreidte nach bhfuil sé déanta acu. Agus mar a dúirt tú ansin, níl an sceideal le fáil faoi láthair ach meas tú mbeadh tú sásta buille faoi thuairim a thabhairt nó barúil ar bith a'd cén uair a bheas na haerlínte ag feidhmiú arís mar is gnách? Tá siad ag lorg dea-scéal, tá siad ag lorg athrú beag a thógáil, daoine gan Éirinn oscailte arís agus áit mhór ina dtaistealaíonn na hÉireannaigh, mar shampla na Canáracha, go mbeadh sé oscailte. Tá siad ag lorg 40% de na heitiltí ar ais san aer mí Iúil, 50% mí Lúnasa. agus 60 nó 70% mí Meán Fómhair. Sin, tá siad ag súil leis sin ach níl sé soiléir in aon áit cad a tharlódh leis na cúrsaí eile ach an geimhreadh seo chugainn ní beidh rogha mór le fháil againn ar chor ar bith. Tá gach duine ag súil le geimhreadh crua gan gan rogha mór eitiltí mar tá na haerlíntí ar fad ag lorg aon rud, rud beag a shábháil as an séasúr, séasúr samhraidh 2020. Deacracht eile, ní beidh na haerlíntí ar fad ag eitilt. Tá trioblóidí mór ag. Cúpla cinn dóibh. An nuacht as Norwegian inné, tá sé soiléir go bhfuil, go mbeadh, ní bheidh siad in ann eitilt ar an scáil is a bhí siad ag eitilt agus na haerlíntí eile ar fad, na haerlíntí móra, beidh siad i bhfad níos lú. Nílim cinnte go mbeidh Ryanair níos lú ach na haerlíntí móra ar fud na hEorpa, beidh siad níos lú, ní beidh an rogha céanna againn, ní beidh na praghsanna céanna againn agus is drochscéal uafásach i gcomhair gach duine a bhaineann taitneamh as taisteal agus a bhaineann taitneamh as saoire. Agus díreach mar cheist scoir, nuair a bheas rudaí ar ais mar a bhí, déarfaimid b'fhéidir an bhliain seo chugainn, nuair a bheas na haerlínte ag tosú ag eitilt arís mar is ceart, ceapann tú go mbeidh eitiltí níos saoire nó níos daoire le fáil, meas tú? Ceist deacair, tá sé casta go leor. An dearcadh atá agamsa, i mí Meán Fómhair, Lúnasa, Meán Fómhair, Deireadh Fómhair seo chugainn, Deireadh Fómhair agus Meán Fómhair 2020, beidh díolachán mór, na haerlínte ag lorg aon rud, €5 nó euro amháin i gcomhair eitiltí. An samhradh seo chugainn, 2021, b'fhéidir nach mbeidh na seirbhísí na seirbhísí céanna in áit. B'fhéidir go mbeadh siad ag eitilt 2 uair sa lá sa lae go Malaga gan 14 sa lae atá inniu. As sin. Beidh na praghsanna níos airde, beidh na táillí níos daoire, ach beidh díolachán mór againn roimh sin, an fómhar seo chugainn. Muna mbeadh an cosc céanna ar thaisteal agus muna mbeadh an cosc céanna ar ghluaiseacht in Éirinn nó ins na háiteanna mar shampla an Spáinn agus na Canáracha a théann na hÉireannaigh ar laethanta saoire. Sea. Bhuel, a Eoin, go raibh míle maith agat as a bheith linn ar maidin ar an gclár.